ni nada menos, muy difícil ñaime como presentador. Mba'e piko ikatu ja'e por nuestro grande baluarte iluminado bendecido Hugo Báez Rojas. Ánga resãi rekuerechaukaha con el acordeón de Catalino Gil, unas de grandes baluarte protagonista Emiliano Fernández Valle Guarambaré. Eperio Rojas de Vikuare'ỹme ñe'ẽva'ekue, Juancito Báez, Villarrica en Espíritu Santo. Ha che retã Paraguay, mamo piko reime reñongatu raka'e ore mitã vy'ape jára purahéi resãime ñahendúramo por Radio Nacional, Radio Paraguay y Radio Guaraní, ha'ekuéra opurahéi oma'ẽ pe ka'aruete. Upekuévo Santa Cecilia, mipatáva ive mojepota, pe bendición resãi. Ko'ág̃a ko ysyre rekove mimbi ojetypóva hi'ág̃a yvotytyrekuéra purahéi rekove purahéi kotyva voi. Oguerúva ñandéve ha'ekuéra purahéi tape ka'aguy porã resãi rekove oñemondéva omomba yvate tia'e. Juancito Báez, qué bárbaro, Silverio Rojas Vargas, Catalino Gil. Tape ka'aguy, mamo piko oime pe tape ka'aguy pe na'ãkahéi ryakuãhápe, akutipágape guasu pytã ojapyhara va'ekue. Mba'éicha piko ikatu va'erã ojevy jevy avei tape ka'aguy peẽ, peve ne mitã vy'akuejára oñongatúva pene ánga otyty rehe. Realmente aime muy emocionado avei aime rehe ko'ãva renondépe ha che ha'ese chupekuéra kóicha más de 40 años ha'ekuéra otransita hague en todo el escenario de la República del Paraguay más allá de la frontera. Muchas gracias. Ko'ẽju.